Ku news update pa awe. Sí, ta luna di konsientisashon di outismo. Nos a tene entrevista un rato pasá i tambe bo por a skucha. Pero den e kaso aki tambe Fundashon Outismo ta pidi pa sende lus di tur kolor e luna aki vooral pa konsientisashon di e topiko di outismo. Ta luna di autismo, luna di april. Plus, awe na Den Haag. Premier Wever Croes reuniendo na Den Haag, na Hulanda, pa habri frontera ku Venezuela, Aruba, Venezuela. Dus awe nos lo tende mas di e informe aki. Kedando ei nan mes un rato ayer na Den Haag, tawata tin e eh, islanan di Reino ku a firma un akuerdo historiko Historico pasobra ta prome biaha cu un proposicion ta bin di abou y bay ariba y wordo goedgekeurd tambe. Aki un acuerdo nobo bou di nomber Onderling Regeling Akkoord ta bay aden. Un tratado cu e islanan a diseña y cu ta bari e coho for di mesa. Un onderling afspraak. Secretario di Estado di Hulanda esta Alexander van Huffelen aki ta bisa. Ja, dus we hebben niets veranderd aan de doelstelling van, uh, van de wet die we hadden, is omgezet in een onderregeling met dezelfde doelstelling. Namelijk het eh, zorgen dat de, de economieën van de eilanden sterker worden en dat er ruimte is, financieel ook gezien, om te investeren in uh, nou, bijvoorbeeld onderwijs, armoede, maar ook in andere thema's. Um, we hebben alleen gezegd dat onze werkwijze anders wordt. Dus niet meer via een rijkswet en een orgaan dat toezicht houdt, maar een gemeenschappelijke, uh, gemeenschappelijk traject en een gemeenschappelijke organisatie die uh, de, zorgt voor de ondersteuning en helpt bij de uitvoering en die ook helpt bij de financiering daar waar dat uh, nodig is. Maar eigenlijk zijn dat de twee grootste dingen. Dus er is geen Rijkswet meer, geen consensus Rijkswet. We werken met een ander juridisch construct, namelijk een onderlinge regeling die ons allemaal ook bindt. Het tweede is dat we niet meer werken met dat COHO-orgaan, maar dat we werken met een, uh, met een samenwerkingsverband dat TWO heet. Uh, en inmiddels dan ook niet meer tijdelijke werkorganisatie, maar de organisatie die de ondersteuning verzorgt. Ja, remarkabel si ta e parti aki ku na unda ku 120 mion euro a tin pa parti entre e tres islanan, Sint Maarten, Kòrsou i Aruba. I esei falta ainda, kual kombersashon a kuminsá awe mainta ku un enkuentro informal entre e ministernan di Aruba i e señora Van Huffelen ei ku a kai papia. Mientras tanto tambe ta detektá un quiz na radio ku e pregunta, e pregunta aki un quiz na na radio ku uh, ta papia over di esaki. I a teki. Het kabinet heeft een deal gesloten met Curaçao, Aruba en Sint Maarten. Tot welk jaar stelt Nederland 120 miljoen euro beschikbaar voor hervormingen in de publieke sector? 2027. Is goed. Met die deal zijn ook verwijten over neocolonialisme van tafel. Het akkoord wordt door alle betrokkenen gevierd, maar één gevoelig onderwerp wordt niet benoemd. De eilanden willen kwijtschelding van wat voor schulden? Corona? Ja, en zeker. De coronasteun die is ontvangen. Ja, i esei ta um, precies loke ta ser negoshá as we speak aya na um, Den Haag. Esta e, ja, e pago back ei. Nos ta bai Merca un rato, nos ta wak ayer esaki tabata top of the line news na unda ku e presidente mericano uh, a haya su mes den Manhattan Criminal Court, felony and criminal accounts. Full mundo tabata pendiente pa wak e momento historico aki ku e presidente ta wordo hibá dilanti mesa berde. I esei a bai asina aki. Donald Trump now technically under arrest after walking inside the Manhattan Criminal Courts building and into custody. Soon he will appear before a Manhattan judge. Ja, el a plead not guilty pa tur e 34 cargonan cu tin contra dje y eh, eigenlijk su fansnan nan tambe ta bisa cu e no ta culpabel. 100% innocent and uh, and They're they're trying to do this so that President Trump can't run again and and we're just not gonna allow that to happen. Pero tambe tin e otro banda di medaya, esunnan ku ta pensa ku el a violate e New York State law. Trump needs to be held accountable for uh, uh, his crimes. Ayera despues di korte el a bula pa Florida na unda el a duna un speech i aki el a bisa. The only crime that I have committed is to fearlessly defend our nation from those who seek to destroy it. From the beginning, the Democrats spied on my campaign. Remember that? They attacked me with an onslaught of fraudulent investigations. Russia, Russia, Russia. Ukraine, Ukraine, Ukraine. Impeachment hoax number one. Impeachment hoax number two. The illegal and Unconstitutional raid on Mar-a-Lago right here. Ja, esey ta den su speech ayera mientras den un conferencia e districto, eh, district attorney di New York ta bisa. It is a felony to falsify business records with intent to defraud and an intent to conceal another crime. That is exactly what this case is about. 34 false statements made to cover up other crimes. No matter who you are, we cannot and will not normalize serious criminal conduct. Yeah, anke por bisa ku por a wak un Trump basta kibrá ayera si den su speech, un speech basta kortiko si toch, normalmente e lo a hasi mas hopi. Pero bon, en todo caso, su uh, zitting lo ta posibel november y december awor, dus bay dura basta. Y en todo caso, fin di aña, e ta calcula uh, cu e strafzitting mes ta bay tuma lugar januari. Anto, el imaginaba eleccion ta bay ta 24 di januari, dus mm, net inan. So bay Inglaterra, na unda cu um, e ta oficial awor na Inglaterra, Charles ta birando eh, uh, king y Camilla ta bira queen. E ta oficial cu Camilla ta bira queen y prome lo bo pensa comporta, so tin Queen Elizabeth. Pero nan a saca un kaartje yen di color pa invitacion y a caba pa evento cu dus cu um, hopi naturaleza riba dje. Un, un invitacion manera un parke di animal ta bay habri. E ta straño. Pero kinan nos tin e reportahe di dje. Hear the title of Queen Camilla. The palace has released an image of the invitation where Camilla is addressed as the Queen. The invitation will be printed on recycled card and decorated with colorful wildlife and flowers. Increíbel. Ok, en todo caso, nos ta bai um, China na unda ku awe tin un cumbre. China, Francia y Unión Europeo ta topa awe. E presidente di, uh, di Francia, Emmanuel Macron, uh, ta topa hunto ku Ursula von der Leyen, ku ta e presidente di e Comisión Unión Europeo. Nan ta topa ku Xi Jinping awe pa papia over di e guera y con e ta bayendo, kiko ta pasando, etc. Ayera um, nos ta na Finland, pais Finlandia a bira oficial parti di e club di paisnan den alianza cu otro y awe mainta toto tin un NATO, un NATO Foreign Minister Meeting. Aki uh, tur e ministernan di Relacionnan Exterior di tur e paisnan di NATO a bai pa papia over di China su posibel participacion cu Rusia den e guera. Y um, ja, a bira e ora e pais Finland su prome reunion como miembro di uh, NATO. Ja, su prome reunion, si. Ok, um, nos ta bai uh, Den Haag, na unda ku awe mainta KLM a, a, a kuminsá un kaso, un kort geding kontra Nederlandse Staat y esei tambe a gana su kaso awe trempan un kort geding di kompania KLM kontra desishonnan di Estado Hulandes. Su desishonnan, dus e desishonnan pa limitá e kantidat di buelo. KLM ta gana su kaso, korte ta dikta ku Schiphol no por baha e kantidat di buelonan, dus di 500 mil pa 460 mil buelo pa aña. I hues dus a pasa un strepi den e besluit, bisando ku ya, um, promé nan mester a papia ku e otro partidonan. Paso, ya, esei ta bira e problema e ora. E nan e rabo ta krul. Ok, cambiando di tópico, bo ta into quantum computer? Well, con lihé nos lo haya un tsunami awor next riba e próximo temporada, un trend di e loke ta ser yama quantum computers. E ta den su final experimental phase y den futuro nos lo por papia di quantum computers y quantum security codes, etc. So ta yen cos, um, ja, straño tin ta going on den e area ei tambe. Y um, esaki den area económico, hendenan a cuminsa lanta placa fe nan account na Suiza awo. Hopi aandeelhouders nan a perde nan placa durante traspaso di banco di Swiss, Swiss uh, pa UPS, UPS. Y esaki tambe a causa cu tin hopi desconfianza awo den e mundo bancario. Tension ta tiki tenso y esaki ta malo tambe pa investorsnan cu ta cu ta interesa pa invest placa den ya futuro di paisnan, no? Cu ta ya manera nos tambe sin aki. Bon, en todo caso nos ta bay na Inglaterra na unda cu tin um, preparacionnan ta tumando lugar ya caba. Nos ta wak cu promocionnan a cuminsa core rond di vuelonan cu pa bay destinacionnan nobo den Caribe. Claro, nan ta papiando di e isla Aruba. Na Inglatera den radio emisoranan ya caba tin promocion y games weganan na unda cu bo ta participa pa bay e isla. Tin preguntanan tambe riba e isla cu ta masha interesante. Lo mi ta haya great si mi ta tin record ey, pero no, el a scapa mi bay. Pero un cos si, e prijsnan ta den dak ainda si. Mi ta wak e paisnan ta pasando den, Inglatera mes ta pasando den un momento desagradabel cu nan economia, bida caro, prijsnan den dak. Pero tin hopi elite ingles ready to go, asina nan ta participa tambe den campaña na radio, cual mi tin cu scucha pa mi pasa den nos news. Seite, Alex, nos